Asing ni keturunan adong ma dua. Na parjolo, pasupasu i boi do berbentuk pangurupion ni Debata di tingki hasusahan dohot di tingki parmaraan. Tajaha ma jo amang inang di toru ni turpukta, i ma 1 Musa 12 ayat 10. 1 Musa 12 ayat 10. Ya. Alai masa ma haleon di tano i, jadi tuat ma si Abraham tu tano Misir, asa mangisolat ibana disi, ai haleon potir do di tano i. Jadi hea do masa haleon potir manang anturaparon di Kanaan, umbahen na ingkon borhat muse si Abraham dohot si Sara tu Misir. Alai gabe tubu ma sada mara, ala holong roha ni Raja Parao, raja Misir tu si Sara. Gabe tubu ma mara. Alai di situasi na songon i, singkat cerita, di ayat 17, dipalua Debata do si Abraham dohot si Sara dongan sarijana. Jadi amang inang, sada bentuk pasupasu ni Debata, i ma di tingki diurupi Debata hita, dipalua hita sian parmaraan, sian hasusahan. Jala pangurupion ni Tuhan i patubuhon parsiajaran na arga ma i tu si Abraham, asa ibana pe gabe jolma pangurupi. Dia ma buktina? Adong ma sada tingki tartaban ma si Lot, anak ni hahana i. Dirampas ma sude angka ugasanna. Si Abraham na naung hea manjalo huhut mangkilalahon haluaon sian anturaparon di Kanaan, sian parmaraan di jabu ni Parao, ibana ro mangurupi si Lot. Jadi orang yang pernah menerima kebaikan Allah, dia pun harus menolong orang lain. Tajaha ma di 1 Musa 14 ayat 14. Nangkin na parjolo, bagian parjolo dipasupasu, dang i, dipasupasu Debata ibana di anturaparon dohot di tano Misir, nuaeng gabe pasupasu si Abraham. 1 Musa 14 ayat 14. Ya. Jadi dung dibege si Abraham barita i, naung tarboan anakna i, diparsijatai ma naposona angka na somal, 318 halak, angka na sorang di bagasan jabuna, dieak ma musu i tolhas ro di Dan. Jadi sekali lagi amang inang, berkat Tuhan tidak hanya harus berbentuk harta materi yang bisa kita hitung nominalnya. Tidak. Sama seperti epistel kita tadi ya. Dikatakan di Efesus 1 ayat 3 tadi, nunga dipillit hamu, dipalua. Nah, itu adalah berkat juga, amang inang. Ketika Tuhan memilih kita dan oleh karena pemilihannya kita diselamatkan dari dosa dan kematian, dari kesesakan, itu pun adalah berkat Tuhan. Kalau kita bisa mengingat-ingat kembali di masa lampau, betapa ajaibnya Tuhan itu memelihara hidup kita masing-masing. Tentu kita yang tahu ya. Lepas kita mungkin dari kekhawatiran atau ketersesakan, dari sakit penyakit, itu pun adalah pasu-pasu. Dan oleh karena itu, orang-orang Kristen yang telah menerima dan yang telah merasakan, yang telah mengalami berkat Tuhan melalui pangurupion ni Debata, dia pun harus lebih peka melihat saudara-saudarinya yang sedang membutuhkan pertolongan. Begitu ya. Jadi berkat itu tidak boleh hanya untuk diri kita saja. Orang-orang Kristen, kita semua yang telah merasakan betapa baiknya Tuhan itu juga harus sama seperti Abraham. Dia tolong Lot yang sedang susah. Karena dia tahu sendiri bahwa dia pun pernah susah dan ditolong oleh Allah. I ma na parjolo, pangurupion sian Debata pasupasu do i. Na paduahon, i ma pasupasu ni Debata tahilala marhite parsaoranta na rosu dohot Ibana. Jadi bentuk berkat yang kedua adalah ketika kita masih bisa berhubungan dekat dengan Allah. Jadi, rap ma hita manjaha nuaeng di 1 Musa 18 ayat 17. 1 Musa 18 ayat 17. Ya. Dung i ninna Jahowa ma, tung pamorso ma Ahu maradophon si Abraham, taringot tu na naeng bahenonku. Di hata Indonesia didok, berpikirlah Tuhan, apakah Aku akan menyembunyikan kepada Abraham apa yang hendak Kulakukan ini? Jadi ini adalah bentuk berkat yang luar biasa, ya. Ketika Allah mau berkomunikasi dengan kita dan mau mengungkapkan apa rencananya kepada kita. Jadi di tingki naung naeng diuhum Debata huta Sodom, dipabotohon Debata do sangkapna i tu si Abraham, alai ro do si Abraham martangiang pangondianon. Jadi asa anggiat marasi ni roha Debata tu halak patigor na adong di Sodom. Jadi songon si Abraham ma hita, si Abraham, amang inang, ingkon boi do hita manangiangkon donganta na asing. Asa